Guys, please subscribe and help the channel get to 150K subscribers. Hey Tabafethu, this video is brought to you by Easybet. Click the link in the description to sign up and use code FANS50 to receive a 50 rand sign up bonus. And also, T's and C's apply. Under 18s are not permitted to gamble. Dango. My fans on the TV, it's the Betway Premiership. Orlando Pirates 0, Sekhukhune 1. I'm joined by Umshafana. Ayi bafethu, ayi bafethu, kunenkinga bafana, ayi hayi hayi, ba boshise thina ke kule game ya isikhukhu nesipho boshise thina kule game. Siboshisile. Singiboshisile kule game isikhukhune. Ngaze ngabhosha nami, kodwa singamsoli ucoach. Singasoli ucoach. Ucoach singamsoli, umuntu ongasithandi sijabule uDR Khoza. Uyakhumbula ukuthi wenzani kuLulikrol? Wenzeni? ULulikrol waye-operation deketela inkwasho, wathi sethethe konke wasemxosha. Uyakuphinda futhi lokhu u-Irvin Khoza usesebenzile, usiyamxosha uJay-Z. Ay, Jose. Kodwa uJay-Z le, yabona into engiyishoyo, yabona abantu bebekhuluma baqinisile. Usho ukuba befuna ukuyiwina le game yase-Afrika, ubezoyiwina ngoba uTito bengeke amfake ngoba uyazi ukuthi uyasiphuza. Uyabona ukuthi manje usesetshenziswa, sekumele ahambe, kodwa uDR akasithandi sijabulile. Kodwa mina ngiyamsola umphathi wethu uKhoza, uyazi ukuthi sibhoshiswa ngoba manje sizobangwa nezibi, manje siyalapha ko-top 10 lapho esingafuni esibanga khona, siya ko-top 10. Heyi, basibhoshisile namhlanje, nkosi yami, inhliziyo yami ibuhlungu. Yes, sisazobhosha uma singabhekanga nanginopisi, usazosibhoshisisa. Yes, sisazobhosha, nkosi yami. Chiefs nizoyidla. Hey nkosi yami, nayo izosibhoshisa, nkosi yami. Yazi ngiyabona, nkosi yami, ngiyasola. Hawu, ngiyasola. Nisho kanje amabhakaniya. Hayi, ake sithe bafowethu. Okay, bafowethu, ke ake sithembe bafowethu, ngiyilo bafowethu, kodwa ngifuna si-five bafowethu, silikhuluma iqiniso. Uma sizodlala ngale information ihlaza iqembu lethu bafowethu, angeke sidle bafowethu. Number 2 sikunumber Mfowethu, number 9 sikunumber 2. Isikhukhune sikunamba bani mfowethu, ngoba singibhoshisile? Iligi ihambile noma kanjani? Angikhohlwa bafowethu, angikhohlwa ngeligi, angikhohlwa ngeligi, sangibhoshile, angikhohlwa ngeligi, sangibhoshile, sekubhoshe mina, nkosi yami. Awu, ngiyabonga nkosi yami, ngiyabonga ngoba sengibhoshile. Sibonga nkosi.